تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وقال عز من قائل ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر أولئك هم المفلحون. وقال نبيه صلى الله عليه وسلم المؤمن مرآة المؤمن والمؤمن أخو المؤمن يكف عليه بيعته يحوطه من ورائه. قال علي رضي الله عنه لا يجهدنك في المعروف كفر من كفر فقد يذكر ساقل بأدياب جهود الكافر ولا تكن بخيلا. قال صلى الله عليه وسلم إن لله عبادا اختصهم بهوائج الناس يفدى الناس إليه في هوائجهم أولئك الآمنون من عذاب الله. وقال صلى الله عليه وسلم ارفقوا وترافقوا وليكفر بعضكم على بعض فلو يعلم طالب الحق ما له في تأخير حقه لقال طالب هو الحارب من المخلوق. أمبي الله تانو أمبا كون مغم أمبا ما تونا توني ماي mais hina tawali ala hina mansaledi ko ken dansinye abeke ni hina de koso no te dansin makin kalanye dansin makudo ben dansin makuke Allah taala ka ko beke dansinye hina de koso kafrala amma ke tajidu saradi amma ke nyon saradi kaban ka danke na jambari kunyuma min kunna boto ari jene kam anyi nyon jene nyali silai kam ane alanya silai kam ankana nyon jene jilumun koyi kam ani dana tamin kolu ko bege do min kono eba ke mo jene na kola ademento ko nena alaka niye karo lebraka demena barala ya lon ka foko baran ke haramuye ala dinonama lebraka demena ka foko yesindo nina ka dama fudule e ka lon ka foko kenya ke haramuye ala dinona kenyama ye ala yere ma telefolo yeni ka ko to barake men ke to dansinye ya ala yere ma telefolo ala dinuwa akenya min wala ala be so mawa aketo men ye kono ma telede ye monta ta loro ma telefolo kasoro ka ke ko non deme nyali kane ala nyesilanye na kada fama yadi ya dena kan ni kadon ka foko akoto le sinama ya deme abena kenna fadi sinama ya ka abena ke heredi sinama ya ni ikana deme ne ka foko ya deme na kuibra mole ay non deme nyali sile kana la nyeslanye ko kana na non deme jidu mun ko kan ani dan tami ko bele de to min kono ni momen ka ke manta demena ya deme ka foka dena na nafa na dinaro abena kunyamma na dinaro e kana demente mon goso abena na dunya mo do toro abena na adamaden do toro o toro de dun kadile nya e kana deme o goso
Ibara ke molo fini demi ya masale yone ka kan ka demi kila sallallahu alaihi wasallam akuni mu'min ka fen mansadi ni kira amiru ye ka foko silamai na nyemo le ileri ina fo Abubakar Sidiki ni Umaru te de nyame ni mu'min ka ken nyemo ro nyame o nyama ele ka modo ta o labara kabara ta kaji uma inya be mola ole Allah duma wonye wo duma alanye nyali limanaya yana ya to masiri we wuro katane doni kam inya wala illa ni wala na ibro tu ya makuru mi no kata doni ta ilo ka loka foka bina ala jamfa eka loka bina na Allah taala soto eka wolo kuni momo ko ke kibara ala jamfa kala kila jamfa sallallahu alaihi wasallam utumai ya loro ka foko ja matemeni be kiti kile nedi eka loko ni ha fa la panto dina le toroma la panto dina mo le toroma ebara pa we le koro illa la ka foko ni ka deme ebara mo deme ne wori ka ala jamfa kala ke ba jamfa ala man na ko siko ala ka ko bele fo ala ko inna khayra man istajarta al qawiyul amin ko mo ba ke mo la la barala wali ra ka bla man ta le ra ka bla la ni mo yala ra ka bla la bara dokuna sarati filali ala o sarati filai guru ye nena ye muso makan ne di Kurana kulule musu makan nadi abe sidna Musa matola akwa fama kumfa ninta ka te barake din ina khayra man istajarta al-qawiyyu al-amin ibra ke mota la kabla barala ati ke abe se barani na wofan kala akenya kono we kileni ati ke lana ya modi akella mana modi اسمع ورته سلادي فارقا سراتي لني مودي من بار الله سراتي لني راكا كلا كوتا يا مفله ناني من بيت نوم كنت ما كان جام فانتي تا كوبلا كوكنا ابي مولي تورو من تانيا يكنوبلا ابي مولي تورو ole ko kana no madde men jilumun kan ole no de men jilumun kan ni dantan ko jama kuriye ke aisi la maido ni be moy wole la ka ta herema kanyon jamari ma'rufu la kanyon ben ka bo mun karuma o mo ye kaido abra ke wajibi ye do ye moy kawani do ye moy wajuli sarati miro ay kan amru do aika nahailo aika fardalo aika wajibilo aika sunnalo aika mustahabulo aika mandubulo momi kulo wile wajuladi momi ko tede ele bera frango arabu kelen kara ko kide bera ke wajule kelari o kote wala ka bo peri dinari ko bi ka illa filamai terme ko ko wajulila o kote wajuli ko bani wajulu tekele te so madani kele pero uli be sala fin jamana lo do ba ko ne tele pere le mara bo pere dinaro ale le ke wajulla le di filamai nya wodisa e ko to munye fo e ko to ilo munye kela ke fo fola fana kera fo te filamai sebete dinama filamai sebete dinama e sebeta ma munye ki le ne pere dinaro ana tele do ne ki boro ati te fu soro na funa kala la gwati duri utuma ya ngoro ka fo ja wajuli loro bero pilebile le wodi folo sila ma yakono wali takun minkum umma yaduna ila alkhair atekela beri de amo le kei de sakela ko mo ile ni soro nei
we be ni soro ni ko to we kamina ka barakala we ni soro karamo be ni soro alhamdulillah ni kala barakala ni de ma barake no akala mene o ba soro da na nafa soro ikana ke ko mo fitina mene ale be jenna yele ye bola moye nafa ye moy ka nafa sale kam ni moment e be moy wajula joti le rela ele be da ke fitina mene na munuma ko ko muni ku bade mala duare ni di ni mo ka ke muni ka fo tinya le la di manero ire mafele ere kakan ka teleni kakan ka tinya le kala le bo duare ni di satarate mo me ko karan kala le di ile duare ni di be ajire ro gbeiro ne kanyi ne manya yo lo ile ro ni le ma ko nyamado ye tonyon na ka de inyo tonyon na ke jamana ko mo na duare na bade mali ele moment ka bom ele moment afola ele le duare ne du ile le ro gbela kaila ko sumai kama o wasro jaile ala jamfa ba dole jamfa men ka jo jamfa beri ole ala jamfa di anike ba jamfa sallallahu alaihi wasallam ko mumini ku ibadama le mumini badama berete mo la de ibadama le mumini an ni mo ka te fakile ni dina farada ka ba do kafiri do silama ibadama te ala ko tine ina mal mu'minuna ikhwatun mu'mini le ko ni ibadama yo mu'mini le ko ni ibadama akabonyanya mo mu'mini le ko ni ibadama utuma wo badenya otetela abe tudina rofo kwa tekia mama kumumini aba badema la barada la tanka kofe mumini ya fi mitili ne kan ne konoro goya ite mo la goya nyela kadi sabara kama kala bara rotinya kofe kadi sanya te bero kala bara rotinya kofe mumini aba badema la bara la tanka kofe adike sababu ye kabara minasabati wal ma be bara ni mato ka banya so anyini ba penenda anyini obuloma nakira sanu feni aba mato atya bade mala feno gbesida kofe adike sababu ye ka bade ma matanga ka bulu fina tanga kofe ekana na foko kadi samman kunmalom kumma kunmalom na liko kai kana ipan kunma kela kuma kunma lo adama de ni ka ko fa ko ki kunma lo ekena kunma lo na ka sia ya kunma lo ka do isaba ole ko ti kunma lo o kunma lo baliya kana aipan baran ma kela de ikuto kunma meke kamneke kunma lombali ba nakari ko kunma lo nakilimpi ko be kunma lombali tampila sita ki laula ika kenye mi tano mi kunma lo ika kenye alika ken motanye osima fo osima kunma lo ka fo mo kilimpe ka fo akilimpe la kunma nimbe wora kata mi motana do ninga sina liko tene aikini ba kunma kala da kuma kunma lo ino wa kala fense nyana ni kunma lo ni mo kele pesi kunma lo ko ta pena doni beta otuma kunma lo mbele ato ko tinyeli ma e kana ke ko fa yi kunma lo ne kunma lo fenente ko duri ma dilmunte modo ka kidan ni ka ma sallallahu alaihi wasallam ni moy ka ko kadi sabran ni kunma ni ke ko wodi akoko le ila sewali tam folo di mun na sewato men ke ari gina kono folo le wodi kana se bakili kana se jumante
ko moyle ala bolo jon doyle ala bolo ala no wile robena adama de makunya kama ala na fulo dilele ma wule ko son ko to adama de makunya ro ko moye burina kasi kaji kasa wile ma ay la hanna ko ni ay makunya ko ila kunu le lamana ne kabo jangata ma lakira na bila koto mom ye ko ka fay kana siya element de beta siyan ko bola kan dinaro ya element de beta hanin ko bola la dinaro ya ita se ko da mairala ala bed ne ka fane bile ko ku kana siya ino bara me ke asara yoro liberation bara asara la anya lema askeknya lema fal jazaa'u bihasabi al-amal ili tere memba kono ro fili ko biya wo bene ile se o bena hami ho biya kai lela ile wo je tu men kala ka o hakilisi ni be ka hami lo na melaka tan bi do le ta fe kule kana hami ino mo illa mananya me kai jisu masmanya me ifene jisu masmala li da fe ni yella la ko fon ke kila kuma kala ka mo jango le ko so na munima ko toko ay hina nyingi alu ire hina ay hina nyini moila ay dona no yali ke doma ninge kusi yamaneta ay no yali ke nyoma abra sila me jamaru panyo kunjo no ya nyoma aliki la filifin da maji abenya lide di barayila la abeni ta afoko moye fere noya fere kale ye fere noya kana ke janta min dadi ikoto dogo men kala moye kahina ikoto barayile sodo ibara sani ke medo barayile sodo ko ay noya ke nyoma sokmai fere noya nyoma ay tani sei sarai noya nyoma ina fokuri finti nano ay fudu noya nyoma kuko zeke sila mai nyonte kwanye ku noya nyoma suka tafi selisa fama ala kuma siranu bema kunimaya selisa fala tilena ba ko ilate dobe wojanga na kafani abapo kwa wanye taruwa kote abapo kwa wako taruwa nyete kafa kuzo atape kabwa noro kina beni ke kaboni be masallo to kaya imaya ibade ma ba ko ki tilinto ni madu na munima tere muido bela ke ka safala tele na pura mo ma ku madu o kana ti na ku le bra doya de mi seni merile doya ama ke safa jenge ni mafelela yo le mafele be ta sali tiye sababu kana ki kilini ay no yake nyuma ali jilula ebe jiludo mola ebe no ya kama kono eba makono yani ka ko aji le sarasero wali ma abradu fo amasero luna kama kono lungele di kotu ibra no ya le ka nyore ko no ya ke nyuma akwele men julmantiri ele men julutiri ni tere ka blon se men robbe ni ele nya ala bolo ka blai julmanti ele yene kala kammalo ya foki du kuile ele tulidu na tere kera ko la kira sara bola dina ono yane men ka e wodi ni ele tulidu haka to don kana ye anyaro kumunto men wori o kana na toro ya Allah woro ka fo jiludu silama ta here bili dole wori ida jilu men du fu ka ta se jilu sara luma ale ko mu yo wori kala sadaka tu di lolo ida tone jiludu ay ko to lo men fo yani ka fo don site lolo ele gara kemele ke sadaka tu lolo gara kemele ke sadaka tu fanila kena wa le bulo jilu sara do o ma se folo lolo kene bara ide se belenye na lon se da fena
amma su da inara la ka lungure dama a dike timefla da ikotu ule su da tunye lulu in te su na mo gure ta para no ya ro fala ire kili fa mate se ka ke dan gente se kanike mo nyuma ko ko mo site hitikaru ke fudilu munto le hitikaru ke hitikaru le tere folo ka fi san kalamara de tabra ban mo mena ka ro ka firi dan o ko so kai kanana inabu san kalamara inabu akere kala doloi ka inabu san ka beta inabu san kalamara wodi gasi bulu de aba kani firi la tuma me firi kala mo me firi la bebra beta firi la tuma me inabu ke jamana kono ira la boda na doloro bene zena san dabelena ibara sonko fente la kaida san wala abe fauti la molema ko mustakiru ko se no mor ka fo mo mende istikaru kela ati be wuli fiamalo na akuna tole apokile mo la fene sana kalamra badle ya mamena idi soro kala boka afire ele tira mo la tira lono ele kunto le kuna tali di bulo ko ni tila ti fambe te na kuma ke seneke la kan ino seneke sumo min senela o bra dinya ka fire wati woribe woni ma ima ke ate sani ino sendo le sam eba la mara wati donye eba fire kuma te o kan na ka to ni kwiri bra bele sa akere kala kini mo video jale wuru kamaro fisi na la kwa de apeta abebra sali bulu tuma me benya kana kamaro nyinina adisiro kala bo akilim pila fere la urota seria gbeni kila mema wuri no te ka foko kila karajawla maraye wati namba de ya fere kuma te o kan da ti te wala idina karajawla mara anoye moy bulu ina fanye dunya kono nyamman atenna lele kilimbulo ni ka do tanya gare to ko libra na ya ukatia ile te ba be sana ola mara le fute kuma te wi kan ka la mara ole abe sami ka la mara o de tumba ke ki ko lo silaila mo ye bola dusi kono la ilo kana sila mi kan ka ta wila ka dusi kono mo ta be sa ai da te go kono duba kono sai ri soro ka adabele ya damna ne munuma ko tu ako mo men ba kele ke finta anu kam sinama do man ka kan muruta do kama afo ere dala we haramu ni dima o kije muruke kamote bol me be muruke kamoso o kuma ere fo le haramu ni ma kuni mo me ka kele ke finta an kama ko te an dori dole silamai oui si bolo le magnon fait d'autres si la doma do la trote si la doma la ma be si zero non ta panke si la ma dote que la hamino ina fo si la ma brate yahudi e que me hamini do kana mfa si la ma que la ti non temo como fene kana na jam fa ke firete no e ka lo ko fene atieni na ti ka san beta tinya bulu ko fere woti ma ko ni mo ko ke woti tan fini sila mato ke la ni fene fere la mo ma ele la na la ko fene kan ni fene ke da fene yo fati la monya de fo yala hakili waranu kenoma kan na ta warawma wala kala mosiyama ni ka pensero ebe ta sero ila se ni mara se jangata le ri ka do be yin ele ni na ku ni ka sere se de bu fo ku kana na sani sero ko ko to ida fere mo ma chi du atiyeni ko na ke ati be ta wo yen yese ele ko ni mara pensero
La création est la scène qui est totale. Ji ka mo la suman soro suman me firila ji ka soro aka suman se jalan ka ko kan kani fi adi lo fero sibana la sallallahu alaihi wasallam meleka ile da fanye ala ba la loni nyame ki sin suman wo makani bulu dunguro ka sumani na bokoro ko suman ki ko muni ko sanji le no agbotila sanji le no agbotila Uru tayela gbero yura jaranko koka. Aku mune kosong sanji no besi men kelawre ima to gbero to nyaoma. Ime ko kada sang wo nyaoma wo yasa. Ko momo ka anu jamfa ko tanu feni. Yefo katabla dina ulima. Yika silamai jamfa ke silamai. Ikana jati do ki silamale di ali ki yere konto ki silamade. Ni momo ka anu silamai jamfa. Sini no na kadayalo sin sogoro wali ma ya sogoro etanu silama isemi da tirado na fini ebe na kunu manton gore tema ko ke ba dane foli wa ma la rasuli dan balaqul mubin fo ke tilama ko kala te a fa mun gana ko mo man san ke kubra ko silama yaro ko tere tilamu na fu ina le ina ko yele ma ko le wuri ku bara be se ka tinya o kilen ko sonwa ke ba men do na fola ala le ya do la fola Umo be wapa ire ila li lakialo jama tebi amasu amafuike. Ini silama ite ko bali. Awasi nyamini la ali ka jike nonoro akadeni ke kabon bela denima. Kaban ka fatanti ke dok bere mo la firema. Kamoro bere ntu kujuya ka fireka ma ko kira ka fatanti ke kaboma ko silama ikana oke. بيء المسترين مربرني نفري ولي مو جنكرو لبرامنا أكنيا سيتانينا بس بونيا سيتانينا كنيا سيتابلو إذا تاسلو لوك لنا بلابا كاللو فيري وكاجر فيلاك لو فيري تولي كابولو ما كاجر فيلاك ولما anya wati mena no kumu mutu inanyo no buri sinkilo me buri sukele ne kila jojo ani fadi kile wali ila gara bekela ede brana korwa ya so fuku kile o fire ko ki itu isema mona ojira kaile la kuyasa kila ko ki kana usa ni sidi nye jiru ga kila ko silama ya kila tin ni jiru do kila dokala lu majira Asinyon se wada abana kaye ye ko to luni fire torole ko sa ko ko akuma mara bi songo dima mara ya fawdo muro tiwo basila mai ka kan kanne ke odi jowi ikana na ka ko ko kadi sanya mane ko bena dum ala ka te dro ti kele ne ri ta baji bo arogo den no kono so ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا فقال إنني من المسلمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يقول الرسول صلى الله عليه وسلم إن لنفسك عليك حقا وإن لجسدك عليك حقا وإن لزوجك عليك حقا وإن لعينك عليك حقا وقال صلى الله عليه وسلم من ولى لنا أمرا وليس له منزل فليتخذ منزلا وليس له زوجة فليتزوج وليس له دابة فليتخذ دابة بمن تبطنوا أنسامنكو Kuma bero samanti wole moi wole di kata ala irema. Ida ke kumala ila kuma ike wole di kata ala ma. Mo sike nena kuma kan katani mo ame moi wole la kata ala ma. Baru berdia, baru berani maya, baru menke to ala ko kan. Aide haramu ifonyo nye, ka halale ifonyo nye.
Kanyon jamari kanyon fatanti baru men ceto kan cebulu musubulu. Setana ke sona ulema. Aye mu mafole ka kabla daro ka ala tui. Ka jamari kan tui ka fatanti tui fono mafo. Ule buri lan nenkan, ule sumani nenkan, ule tanangkilan nenkan. Setana ke so baru yeke ala kufokan. Sabai ka be damena uleni. Siba ki koro on kanangina. Do yang hakil lagi. Dole be kuma ala kukam. Uli makam masaya dobla mo yewofo. Kaituro mo mafoteke mo sito teti. Mantung kakete mantung ranyalo di. Kumo site menkani kumakana katemu kame ulele kala kualama. Ale refene akela. Aku kali sila malu. Ambra seriala la kili nyama. Akili pele sila nantala de nyotala. Kasiriya angkundi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala kilali. Namunuma aka hakke ke findenye. Sendo ta hakke yani. Fukatasi mo ire fadikulu hakke ke likan. Akumate ibade mama, kumate denyoma, kumate musoma, kumate dema, kumate fani ibama. Ele ire fadikulu do hakke be ke ele ire kan. Ku hakke be ire yinye ikan. Kafo kubi ni toro kujuya. Kafo se kumbe si selila. Lule le si selila. Ni toro kujuya le yori. Kiyama lona obeki ka kunko le di. Yunaiki ni toro ti. Aron bato le di feo. Ala bato le. Leifa di kulo ta hake meura. Akaka suno. Akaka mafadoni ki la. Ekoko teke de sube ke selile la. Dakiralo na ino fadikulo toroba menke lauri. Obeki ka jilubu ne di poki jangata. Wili man lulo ele sunero. Ele se demunin kela di de ele sunero. Lom bebe sandi sun. Omo ide dinaro ko sansima. Kulon de kasa kulon beliari. Mo ila dina lom. Ule kasa lom beliari. Ni ka lom. Ye menke la wori bek. Ni ma lom. Ebe se de jantan. Ni momo ki fi beke sunduna. Ino toro men gali ni kamuri ki da demuni ni te amun bela de nori. Ito jamata solo kamati rofe. Ule kui fadi kulu. Ka hake dikam. Inni hake dikam. Ifuru muso ka hake dikam. Ka fokuje si selila. Imuso ye kumate ke tabulo. Ele la si selila kuso. Ka hake ni kam. Kunya ka hake di kam. Ika kanya la suno. Ika ubeke ata hake ni kam. Kwa yin hake ti de ta hake dama. Ninte bato sala. Ate fala ni mafina ku bato ke. Ate fo uti mo ku bato ke la bale. Afolo ki la mo male. Ama bato nyalo. Di moment nale ki la bara dola. Ni nemo ki la bara dola. Ina po manka ke di la bara dola. E kakan ka lulo. Luye ki bulu. Ni lu ki bulu. Ni muso ma ki bulu kene ni fudu ke. Muso ye ki bulu. Bo manka ke di la bara la. Kumu fama nemo amiru di la bara la. Ni yelen campaign fenen figulo ni yelen campaign sono. Kada madya pola pe ni makafo ne uro masola Kenya wole ni muri. Masake bele la barala ko sanga to degule ko degule ele ya nyani le la sa ako kila po ni robe. O ke to signali ko di. Kila bra tin sabane ko ni la barala ni manga di la barala. Ni ti bolo ku yelu ni muso kibolo ya muso fudu. Lido senengera kafoko yelen ngal kibolo ala kake
faji ni su de di wati ola o ye ki bolo fulamen no ka fo ni do mani su da tenya ole wiri na bodo kun na tale ko to ma ko be sa kiyamalo na sini men ba bla bara dola o be fingere bo kuno be fingere siro kuno yella na ka fo content be bo ili nyinani ala manina sebelle manina aqulu qawli hadha واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور